Seqsaɣ ɣef yelli-s xalti. Weḥd-s i tettɛici, yečča-tt meskint lxiq. Aql-i mačči weḥd-i lliɣ, yerna yečča-yi lxiq. Ad iyi la puise. Amek i tt-in-tufiḍ ihi, teǧhed akka kra? Nneqs-is, ur tt-yuɣ wara, ḥemdullah. Ḥemdullah. Acu am iniɣ, ad s-d-ifk Ṛebbi ṛṛuḥ lmumen ay iṣren tameddit-is. Wellah ad tuɣal teqcict-nni. Akka, tebra-d sya, yemmut mmi-s sya. Akka. Am d-ḥkuɣ, meɛna ɣer mmi teqqareḍ. Akka d awal i m-d-yenneslen. Hḍer tecfud, lbaḍna isem-is lbaḍna. Ruḥeɣ xeḍbeɣ-tt-id i Saɛid. Ddurt-agi d-itteddun ad d-teddu d tislit. Amek ad tt-id-yernu ɣef tninna? Ur ttɛeggiḍ ara, dɣa tura i m-d-nniɣ ur ttɛeggiḍ ara. Mačči d netta ara tt-id-yernun, d nettat i s-tt-id-yewwin. A yemma, a yemma, zik qqaren-ak nettidir nettissin, ziɣ tura aql-aɣ ad nettwali nsell. Acu yuɣen ɛni taninna ad s-tezweǧ i urgaz-is, tesleb neɣ amek? Ur teslib, ur tt-iffiɣ leɛqel. D lehdur n Saɛdiya i s-iskuffren ul-is. Ulac acu s-teǧǧa s temɛayer-it. Ah, ammer am Saɛdiya, Saɛdiya win if ad tt-id-dduɣ. A ula d tiyita ttawḍent ifassen-is. Nniɣ-am, nekk ad ruḥeɣ ad heggiɣ lqecc-iw. Azekka zik ara kkreɣ. Ɛni ad tuɣaleḍ? Ad uɣaleɣ, yernu qbala ar lxedma. A ula d nekkini qbala ɣer ccɣel-iw. Ǧǧiɣ-am lehna. Aql-i ttɣawaleɣ, aql-i hergeɣ. Ǧǧiɣ-am lehna. D afyi gufi. Akka s-teẓḍem aɛyan-is tugi-t. Iẓur-d i ɣ-d-fkan anak, tebɛemt acu i yexdem.